To, aphrangsi pini nelitum Duarbagori mate Socheng Dhenta, penang pen bang Socheng Dhenta pusi chipu nangkok pajok, Howraghat. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha alamthe bang lapulo. Lasi kedamtang tarik 26 arni kadokave Karbi Anglong arat kedo-an lapen nelitum constituency along kedo-an CC ja abangphu atum pen lapen PS tin secretary lapen president alanglitum kadokave keklem chepaduk pen ilitum kedamtang 26 arni mesen pen election bang kejokpon longlo. Lapen kadokave rat aphanta isi kachoro alamthe bang lapulo. Ilitum mate nelitum ahin pen bangke nanglitum along komane komane arong bangke nelitum kedam thekthedet ta dolang. Laso apotsi la bangke isi ningduklo. Seta nelitum isi ako ning kethe thu bangke lalo. Kadokave ta chinipetlo apotsi khei kesung along nang-arjapdun thiplo lapen anuttin setame vote bangke ilitum aparty Sar J I Kathar aphansi vote pilo pusi kadokave aphanta nelitum bangke ning thip parpiklo. Lasi kachoro alamthe bang lapulo. Ilitum tangka maha avepin pen setame ilitum kadokave, non nelitum Howraghat pudet kalilo. Kadokave Karbi Anglong arat lapen Inglong aso arat atum an setame non thu bangke anuttin setame aning kipung angse lapen aning chethe klong pensi ilitum APHLC aparty aphan bangke vote kejok lake komane komane tangka pen, poisa pen lapule kenam pen le ke chejokdun lapu kali. Ilitum bang anuttin ta chechinireplo je khei kesunglo apotsi khei along karjapdun bangke non apor bang ilitum kenangsot pusi anuttin a-Karbi mate Inglong arat do-an bangke Kuki lapen Rengma, Dimasa atum pen chenglok, Garo atum pen chenglok setame alangtum seta ilitum alongsi penang bangke ke-ongdung bangke ilitum Inglong aso pu-an bangke kachinisi ke-onglo lapen ketheksi ke-onglo apotsi awareness kedam along pudetdetlo, kadokave social media along ketheklong pen setame monit atum kachinisi do-olo. Lasi nelitum campaign kedam un-e along seta alanglitum social media pen ketheklong pen apotsi alangtum ta nangbardunlo. Lasi kadokave a-driver atum anta penang bangke aning isipet lapen tangka komane cho-endundet abang setame cho-endundet pu anchotlo, kejok abangke ilitum aparty aphansi joklo, lake ning bi athai avepinlo. Lasi laso apotsi nelitum abangke kachorolo, pipo purun atum pen lapen korte atum, ingjir atum kadokave aphan setame lapen ilitum Inglong aso aphan an setame kachoro parpik alam abangke lalo. Apor ateng pen ilitum chepanahok un-edepin pen epak pak methang ador keso nai ahut abang ilitum pilong longlo pusi ning thelo lapen kehai ta kehailo, la non thu aphong phong abangke ilitum ta Inglong aso aphan ta arnam dokok apotsi iphong ba iphong ilitum along ta nangpangnoji, athe ilitum keduk kelak arat angse. Laso keduk kelak arat along pen abangke ilitum anuttin mitun ta methang methang adhorom do, methang methang ajutang do, apotsi arnam methang methang adhorom atum pen chenglok, belek belek adhorom atum pen sar aphan abangke hirjume kehang pitun atum dopik. Apotsi lasi non thu abangke ilitum aphan abangke arnam pen setame nangpangnodunji. Lapen ako ilitum ning thepiklo, Dima Hasao arat pen setame ilitum aphan abangke penang abangke akave nei nei seta 4,000 mate 50,000 abangke ilitum along nang plus unpo pusi ning thep thu parpik thulo. Lapen an abangke ilitum East Karbi Anglong ba West Karbi Anglong along abangke lake ilitum abangke mathasi jokplotlo. Ilitum kehai-etlo pusi non kisuman atum korte atum ning cheparong lake ahoklo. Athe ilitum ke angthek chelongdaklo pusi methang jokvek jokvek apotsi kopine EVM along akhili mili pu abang la ilitum chinilo seta ilitum ke methang methang ning chetheklong. Ador keso vote ilitum ke kisi arjan along joklongvek apotsi ilitum abangke ning cheparong nangkoklo. Labangke anuttin seta lake halatum det pu kalilo, ilitum an seta lake ning cheparong thek ta kemelo. Seta cheparong non thekthe pusita ning kebi abang avedet nangji, ilitum non thu abangke kehai pameji. Lapen ongdung a-vote ilitum 3,50,000 pen anbaksi ilitum haiponji pusi nelitum Howraghat lo, Duarbagori lo, nelitum ahin pen setame nelitum APHLC a-CC committee hoi pen ta la abangke nelitum adim ta ning chethe parpik, nelitum adim aphan nangpu ke Duarbagori doduntik ahut ta karlu le alom pusi nangpulo seta non dhu abangke nelitum abangke karlu alom lo, non dhu ke arlu lap lo, monit atum chinilo, kroi thekpiklo non dhu abangke methang methang si tangka poisa pupe pin pensi, alanglitum amethang methang tangka pocket pensi, chongdat hajira chongdat chongdat pen ta nelitum along setame Duarbagori mate Howraghat along nelitum Dolamara area ta penang abang nelitum APHLC haipon pameji, ning chethe parpik pen ladak abangke Dolamara pu nelitum jongjung adim abangke non abangke longni longthom abangke first division mansi kachethik thulo, nelitum lapu-an ning kethe angdeng thulo jo. Lasi kachoro angdeng abangke lapulo, kadokave atum aphan ta nelitum nangkele thekthe setame nanglitum jokdunlo pusi ning the parpiklo. Lapen ako kevangjilang seta ilitum ning binangnelo. Tarik 4 abangke ilitum result longponpo, la abangke result angtar kemesi ilitum longvangpo pusi nelitum anta ning thelo, la nanglitum ta ning binangne. Kadokave ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao, NC Hills arat seta ilitum abangke non dhu abangke ning theklong pen donang, chonghong nang apor. Lasi ilitum kachonghong, pini chonghong paningding te longji ok kethe puson te ilitum chonghong non dhu abangke ok kethe ta longpo, hai ta haipo, lasi ning the parpiklo, lasi kachoro lamthe abangke neli ahin pen ke lapu-an si kangtonlo, kardom.